Akpe be mi ɖeka wɔ kple Eʋenyigba ti nyadzɔdzɔƒe le ye me ke le míaƒe nyadzɔdzɔ ƒe akpa dzi le Eʋegbe mea, mi le Gallywood Garden le Gabala Junction yi ke nye dɔwɔƒe ɖeka ɖe yi ke ne da megbe ne hekpe ɖe Nusilis Eʋe English Dictionary dɔwɔƒee ne mi le Eʋenyigba TV nyadzɔdzɔ ƒe akpa dzi. Ke yi ɖe míakɔ dukɔ me dzi yi ke va ka míese le dɔwɔƒee me ne mi agblɔ ne mi le Eʋegbe me. Nye ŋkɔe nye Peter nate agbe yome. Ke le egbe nyadzɔdzɔ mea, mía alé ŋku ɖe nutsotso yi ke ne edo kɔ ku ɖe Ashanti nutoa le yi ke me wonɔ ŋgɔ ne ame ƒe agbeɖeɖe la wɔ na wo le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖekɛ me kpakple asi yi ke ne su aƒetɔ aɖe dzi le ege nutoa me le yi ke me wotsɔ gbeɖuɖɔ kɔ nɔ tɔtrɔm ɖe etsi ƒe sisi wɔnawo me le etsidzadza ɣeyiɣiɔ me le ege nutoa me. Ke ne mía age ɖe eme ne mi enumake, ŋutsutsuwo de dzesii be Ashanti nutoa le nuto wui adewo katã ne le Ghana dukɔ mea. Wonye ame yi ke wonɔ ŋgɔ nenye be èlé ŋku ɖe murder cases wo alo ale yi ke woɖe amewo ƒe agbe ɖa le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖekɛ me. Ke ŋutsutsuɛ do kɔ tso Public Safety and Crime Report yi ke ne Bureau of Public Safety dɔwɔƒe yi ke ne kpɔna gbɔ be Dedɔnyenyawo tsɔ afɔ nyui le Ghana dukɔ mea, wonye ame yi ke wotsɔ ɖoɖo ma kɔkɔ edo le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖekɛ me. Ke le ŋutsɔtsɔ yi ke ne wokɔ do nua, wode dzesii be ne elé ŋku ɖe Ghana dukɔ me godoo abe ame ƒe agbeɖeɖe wɔna yi ke nye alafa eve yi ke nye 200 murder cases oa, akpɔe ɖe dzesi be Ashanti nutoa mamlɛ alafa dzi bla eve vɔ etɔ̃ yi ke nye 23 percent ne ekɔ lé ŋku ɖe 200 cases yi ke ne megblɔ ne mi va yi ŋuti. Ke le wɔna ye mea, woɖee kɔ gblɔ be le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖekɛ mea, le eyi ke me hunyahunya do mo ɖa le Ghana dukɔ me yi ke nye nyadzɔdzɔ alafa atɔ̃ bla etɔ̃ vɔ ɖekɛ yi ke ne ekɔe sɔ kple ƒe akpe eve kple bla evie yi ke nye alafa etɔ̃ bla adre vɔ adrea, enye nu yi ke yi ɖe edzi mamale alafa dzi bla ene mama enyi yi ke nye 40.8 percent nenye be elé ŋku ɖe eŋuti. Ke le wɔna ye ŋutia, wonye ame yi ke woɖee kɔ gblɔ be ne ele ŋku ɖe nɔvi yi ke no bu woƒe agbe kɔ to hunyahunya alo masɔmasɔ edzrehehe yi ke ne ege ɖe Ghana dukɔ me godoa, akpɔe ɖe dzesi be eyi ɖe edzi mamale alafa dzi bla atɔ̃ vɔ adre yi ke nye 57.5 percent le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖekɛ me. Ke le nutsotso ŋutia, wote ŋu de dzesi Ege nutoa kpakple Ashanti nutoa be ne ele ŋku le robbery cases ŋuti alo armed robbery cases ŋuti le Ghana dukɔ me yi ke nye adzidada vivi kpakple ame ƒe agbeɖela wɔnawo to vivi mɔ ƒe akpa dzia, wonye nutɔ yi ke ne woyi dzi ale gbɔ yi ke wo ele ɖoƒe wui asieke le alafa dzi yi ke 90 percent ne ekɔe sɔ kple eƒe yi ke ne va yi ke nutsotso de dzesi be armed crisis wo le Ghana dukɔ me nye alafa ɖeka kple bla atɔ̃. Ke nutsotso de dzesi be wote ŋu kpɔe ɖe dzesi hã be ne ele ŋku le nɔvi yi ke wozã etunuwo Le adzodada wɔnawo me le Ghana dukɔ me, ete yi ɖe edzi mamlɛ alafa dzi bla eve kpakple ame yi ke wote ŋu ɖe woƒe agbe ɖa alo ɖe wo ŋutɔwo ƒe agbe ɖa le Ghana dukɔ me. Eye nu yi ke hã yi ɖe edzi le Ashanti nuto mamlɛ alafa dzi wui atɔ. Ke le nutsotsoa ŋuti kokokoa, wogaɖe dzesii be ne elé ŋku ɖe crimes siwo ke ne edo mo ɖa alo nugbegblẽ wɔna yi ke ne edo mo ɖa le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖekɛ me, akpɔe ɖe dzesii be amewuwu, adzodada kpakple ale yi ke nɔviwo na awɔ funyafunya wo nɔviwo le Ghana dukɔ me nye nu yi ke dzi ke yevuwo be manslaughter, armed robbery kpakple aggravated assault wɔnawo wonye nu yi ke wo edo mo ɖa. Ke le Bureau of Public Safety dɔwɔƒe yi ke ne ele dedienɔnyawo dzi kpɔm le Ghana dukɔ me godoa, wonye ame yi ke woɖee kɔ gblɔ be ne ele ŋku na nɔvi yi ke wobu woƒe agbe titri le sikado yi ke nye illegal mining pit collapses woƒe akpa dzi kpakple ale yi ke xɔna ŋe adze amegbetɔƒomea dzi yi ke woatrɔ megbea, Wonye nu yi ke wote yi ɖe edzi le Ghana dukɔ me. Ke wonye ame yi ke woɖee kɔ gblɔ be nɔvi yi ke wotsi tɔ me alo wo drown le etsi mea, e, wonye nu yi ke eyi ɖe edzi mamale alafa dzi bla ene vɔ etɔ̃. Yi ke nɔvi yi ke wo etsi sika do wo me le Ghana dukɔ me hã ele wui andre kpakple nɔvi yi ke exɔ ŋe dze wo dzi yi ke anye dzɔdzɔme ŋutinunya ƒe akpa dzi alo anye ale yi ke ne dzɔgbevɔ̃e nadzɔ ɖe ame dzia, mamale alafa dzi asieke nye nutsotso yi ke ne wokɔ do ta Ashanti nutoɔ. Enye ame yi ke kpɔ gome nenye be etsɔ va hlɔ̃donu kpakple ale yi ke nugbegblẽwo te yi dzi le ƒe akpe eve kple bla eve vɔ ɖekɛ mea, wo exɔ gbã le wɔna ma me. Ke míaƒe nukpɔlawo ne matsɔe aƒo ta na mi yi ke mía anɔ egea nutome titri le yi ke me edzidzadza wɔna yi ke ne le edzi yim le Ghana dukɔ me godoo yi ke nuto vovovowo le gome kpɔm le me abe gbegadzi nutoa, egea nutoa, Titina nutoa kple amuga nutoa le yi ke me etsi enye nu yi ke ele amewo ƒe agbe ɖem la. Kpovitɔ yi ke ne wole ege nutoa me woƒe asi esu aƒetɔ aɖe yi ke wo eɖee le nɔnɔmetata alo video ƒe nukpɔmɔwo dzi le Ashalaja yi ke wonɔ gbeɖuɖɔ alo waste. Wodampin le etsi ƒe sisi wɔnawo me le Ege nutoa me. Ke wode dzesi aƒetɔ ye be yenye ame ɖe yi ke wo edoe kɔ gblɔ be ate ŋu anye efia alo anye ame ɖe yi ke anɔ fiase me le Ni Ofoe ƒe fiase me le Ege nutoa me. Ke ame yi ke nye ŋgɔnɔla ne Accra Metropolitan Assembly yi ke nye nyanuɖela ƒe akpa dzi titre nye be eva ame yi ke woaƒo nu kɔ ku ɖe lãmesẽnyawo ŋutia. Wonye ame yi ke ɖe dzesi be ne elé ŋku ɖe nuɖuɖu katã ŋutia, yewo le agba dzem kple susu be ame yiwo katã woanɔ hlɔ̃ do nu mawɔ titre yi ke woakɔ gbeɖuɖɔ akɔ nɔ tɔtrɔ le etsi ƒe mɔwo me alo etsi ƒe sisi wɔnawo mea, ne yewoƒe asi ne wò asu wo le ege ŋutɔ me. Ke aƒenɔ Florence eyi dzi yi ke wòɖi kɔ gblɔ be, Edze be nenye be elé ŋku ɖe dzadzɛnyenye wɔnawo ŋutia, woanɔ míaƒe dɔwɔƒewo, aƒewo kpakple teƒe ɖe sia ɖe yi ke mí ekpɔ míwo ɖokui le abe amegbetɔ ƒomea ene. Ke le aƒenɔ ye ƒe nya nua, eyi dzi yi ke wòɖi kɔ gblɔ be, Fifia assembly anɔ kadodo me kpakple kpovitɔwo yi ke yewo atsɔ ŋkuʋuʋui mɔkpɔnuwo yi ke enye CCTV camera akɔ ada le ablɔwo dzi yi ke wòate ŋu akpɔ nu le adzame kple nɔviawo katã wodi be yewoawɔ afɔɖeɖe gbegblẽ le tsidzadza ƒe ɣeyiɣi yewo me. Ke le aƒenɔ ye ƒe nya nua, edzi yi ke wòɖee kɔ gblɔ be, Ne èlé ŋku ɖe ame yi ke wowɔna run off water downpours ŋuti le ege nutoa me yi ke fia be nenye be etsi le sisim, nɔvi yi ke wodi be yewoatsɔ gbeɖula kɔ nɔ gbe ƒum le etsi yawo mea, yewote ŋu lé ame lo yewote ŋu lé ame atɔ sɔ le ƒe akpe eve kple wuiasieke me yi ke yewotsɔ ga home yi ke nye Ghana ga cedi 2400 yi ke nye 2400 Ghanaian cedis kɔkɔ ku kɔ nene ƒe nɔvi ma yi ke woxe le ege nutoa me. Ke le aƒenɔ Florence ƒe nya nua, eyi dzi yi ke woƒo ta yi ke woɖee kɔ gblɔ be, Kple nu yiwo katã ŋutia, nɔvi woame bla atɔ vɔ ade wonye ame yi ke yewo etsɔ nya le ŋuti nenye be elé ŋku ɖe ɖoɖo yi ke ne etsɔ dinɔnyawo dzi le Ghana dukɔ me yi ke nye Public Health Act Section 56 le Act 581 ƒe domea ye nu yewoakɔ nya la ta. Aƒetɔ Ofoenyi enye ame yi ke le kpovitɔwo ƒe asime yi ke woakplɔe akɔ ayi ɖe ʋɔnui. Ke míaƒe nukpɔlawo ge yi mɔ ɖe ke míatsɔ míaƒe nya dzɔ le egbe ŋke dzi akɔ ase ɖo ye nye eke ɖe dzesi be Nuselis Eve English Dictionary dɔwɔƒeɛ ye da megbe ɖe hafi nya dzɔ wò ɖo gbɔ le teƒe ɖe sia ɖe yi ke nèle. Ame yi ke trɔ asi ɖe nya dzɔ hafi gbɔtɔ ga wònye mɔɖaŋudɔ katã nam le egbe nyadzɔ ƒe akpa dzi ye nye Civis le wɔna ye me. Nye ŋkɔe nye Peter Nate Agbeyome.